welcome back to my channel. Di video kali ini aku mau kalau misalnya squishy, so kalau kalian penasaran just keep on watching. Ini aku udah jalan nyeker karena di lantai sebelum misalnya tuh udah nyampe guys. Oh iya, sekarang kan aku buat misalnya lagi lebaran. Aku mau ucapkan selamat hari raya Idul Fitri, mohon maaf lahir dan batin. So ya, kita langsung ambil shopping bagnya. Mbak, di mana ya shopping bagnya? Oh, shopping bagnya ambil di sini, di shopping bagnya. Oh ya Mbak, makasih ya. Sama-sama, nanti silakan ambil squishy-nya, dipilih-pilih squishy-nya di sini. Nih, itu yang license, common, ini medium. Ini ada yang campur, ada yang rare, medium sama yang common. So ya, makasih ya Mbak. Saya mau ambil shopping bagnya dulu. Ya, silakan ambil. Shopping bagnya ini kan aku nggak bisa bawa, aku taruh di sini aja. Ada jajan. So ya, aku mulai dari yang license. Ini ada corn squishy. Mbak, ini ada original packagingnya kah? Oh, ini nggak ada original packagingnya. Oh ya udahlah, nggak apa-apa, tapi slow aku mau. Tuh guys, slow banget. Wow, ini apa namanya? Ini Kunimaru bread, Korisan bread. Slow banget aku mau. Mbak, ini package-nya homemade ya? Iya, ini package-nya homemade. Ya aku mau. Lagi, wow, pom-pom cheese. Tapi Mbak, ini kok di fake masih dijual sih? Oh iya, ini soalnya bekas di squish sama artis. Oh, nggak apa-apa nih, aku mau. Lagi ya, ini mau aja deh. Ini juga mau. Bagian yang license habis ya guys. Oh iya, di sini ada squishy marshmallow. Aku mau nih, bagus banget. Wow, flavor bun butter cheese. Aku mau. Apalagi, wow, flampo, so cute. Aku mau, soalnya cute banget. Apalagi roti toast. Nggak mau ah. Ini aku mau nih, slow banget ini. Oh, so slow racy. Wow, ada ini nih. Oh ya guys, kalau gelap. Ini aku mau. Ini donat. Aku mau nih, slow banget. Nggak slow sih, cute. Yang terakhir aku mau ini. Mbak, ini totalnya berapa ya? Taruh situ aja, nanti saya hitung. Oh, jadi ini totalnya saya hitung. Mbak, jadi totalnya ini jadi total squishy-nya 300.000. Saya taruh sini ya Mbak. Betulan Mbak, 300.000 murah banget. Iya, karena di Omsel kami menyediakan squishy yang bagus banget. Dan squishy-nya tuh bagus, murah, super duper murah. So ya, ini Mbak, bukan 300.000 tapi 1 miliar. 1 miliar, mahal banget ini, padahal homemade. Ada yang homemade kok 1 miliar. Soalnya homemade-nya itu dari Australia, jadinya mahal. Yaudah Mbak, ini nih saya nggak jadi lari. Jadi guys, aku tuh nggak jadi beli omsel karena mahal banget, 1 miliar. So ya, itu dia videonya. Kalau kalian suka, klik subscribe, jangan lupa di like dan komen di bawah. So ya, terima kasih.